siin on, ütleme, Kirsten on juba nagu vasakus ääres, et eks see natukene seal nende kahe vahel on selline vähe meeldiv üllatus turniiri tabelis, kui on 14 puhul mängid. Nii, aga Levadia ründamas on siit vasakult äärelt väga hästi, nüüd tõmbab ja proovib seda taha nurka keerutada, aga seal võesti käima panna sinilaid vahel väga hästi pööras ja nüüd kas saab löögile ka minna väga hea sööd pihtile ja piht lööb, aga lööb üle. Jätkab sinna Frolovile, kellel on päris palju ruumi nüüd seal keskel. Väga hästi saab keha vahele ka, vaatame, kas läheb löögi peale kohe. Saab väga hästi vasakuga keskel tõmmata ja väga ilus löök. Ja, see täielik mitte mõistmine ja... Nii, ja kas nüüd saavad ka ohtliku rünnaku väga hästi sealt nüüd tuleb Vosnikov, kas põleb just nagu enda üles ehitusel, et sellised teinemise mittemõistmised ja vale söödud ja... ja nii, aga nüüd on hoopis teisel pool väga hea. See on jalgpall. Täiesti lühjalt kohas, kui Kandobi Hala viib külalismeeskonna Levadia 1-0 juhtima 21. minutil. Ei jõudnud veel oma juttu ohtlikutest Paide rünnakatest ära lõpetada, kui Levadia teiselt poolt võitis ära. Jaa, no see on valus, et Paide poolt vaadates, et aga noh, nüüd... Viib. Nüüd Paide on taas teisel pool juba võtsimus oma võimalusi ja saab sealt ka läbi. Ja kas Saltus penalt? No pennal on, aga kõik vaatavad sellise natukene sellise üllatunud näoga, aga noh, meil on võimalus siit nagu järgi vaadata see. Ja tegelikult no vastu jalga läheb. Vastu jalga lööb, jah. Praegu oli lähedal oli ja jooksul Lenko sellel, et lükata see palli üle otsa ja sai käed vaheda. Liiga tugev löök oli Pihti poolt. Aga jah. Kiirelt kolm meest rünnakule, Paidel vähemalt. Ja sealt on olnud ohtlik. Nii, ja nüüd tuleb ka ohtlik pall sinna Mait Toom, ei saa seda kätte. Vasta haiget saab, aga tema õnneks kukub ja nüüd muidugi vastab kohe Paide samas. Ja Vašuk nüüd saab sealt läbi ka ja lööb peale ja väga napp. Nii, ja nüüd saab Levadia ohtlikus kohas palli ja tuleb ka Vašukilt sealt. Nii, ja nüüd Rolov. Ja pall tuleb keskele. Ja Edriisa Lubega lööb peaga palli vasakult poolt tulnud senderusest taha. Rolov on sööd ja on ta siin täna varemgi proovinud neid palle sinna ka hästi ja annud hästi. Ja ise ka saanud lüüa, aga Lubega õigeaegne üles hüppe. On parema jalaga tuleb selline... Hea pall sinna ja ongi olemas. Ja Marko Lipp. Marko Lipp suurepäraselt, sarnaselt Lubega 2-1 väravaga lükkab peaga palli väga täpselt taha pöstu. Ja statistikast oli enne jutt ja statistika ütles, et selline asi täna juhtub ja juhtuski. Ja mõlemad võistkonnad on saanud täna juhtu. Ja samamoodi Marko Lipp seal kastis on. Ja sinna ta aga läheb, aga nüüd... Ja vasak ja leiab väga hästi saliste ja saliste nüüd läheb kas taha posti tõstma seda palli. Kaitsed taas eksivad ja Mosnikovil on nüüd võimalus pöörata ja anda sinna väga ilus pall. Ja nüüd kas suudavad oma veel kokku leppida, kes selle võtab siis? Ja olemas ja Edgar Turr viib Paide linnameeskonna 3-2 juhtima. Nagu me siin rääkisime, oli tulemas see värav. Oli õhus ja ütleme, alguse saabki jällegi Mosnikovi väga hea söödus sinna selja taha, et natukene oli seal Pihti ja Lubega vahel selline, et kes võtab, et noh, just juba alates sellest pallist. Aga kuuldavasti oli Tallinnas korralik padukas olnud. Ja väga hästi nüüd Piht saab palli võtnud alla ja Lubega ja peli 2. Ja see oli täielik praegu Pihti suurepärase töö ja tegelikult ka Artur Kotenko sellise kaheldava väljajooksu tulemus. Jah, ütleme, et kas siis Kotenko ei jälginud seda, et seal Piht on tulemas. Muidugi ükski kaitse kaasa ei läinud Pihtiga. No jah, seal ütleme, kui väravat tuleb välja. Ikka saab nüüd väga hästi sinna paremale poole sööta ja tuleb ohtlik rünnak paremalt poolt, kas leitakse ka... Just kui ei väljendu. Ja nüüd on ta läki. Ja on võimalus anda sinna, aga
kandsid vilja, jällegi poolest. Nii, aga nüüd on Vasjukil võimalusid paremalt poolt ja tõmbab kannaga osavalt keskele. Saab anda söödu sinna Peetsonile ja kas Peetson karistab nüüd ära? Otsib sealt veel kääre. Nüüd on kas oli käsi või kokkuvõttes jah, neljast äravast kaks ja on väga terav olnud. Ja nüüd on ka Levadia. Ja saab nüüd Delfi palli minema möödud Lubega eest, kes on ju ka kiire mängija. Nii, ja nüüd on võimalus Jürgensonil paremalt poolt anda pall keskele, aga väga hästi on seal vahel juures. Kas saad jätkata? Aga ei, siin oli see olukord, kus Peetson, kas ta keegi pani talle kõhtu laksu või midagi seal nagu oli, et Sinilait muidugi ja penalti ka, jah, sest mängu olukorras Sinilait tundub, et kas ta nüüd lõi või mis ta sellega tegi, et Peetsonile ja kohtunikud siin arutasid. Nii, aga penalti on tõsiasi. Dmitri Kruglov osaku jalaga ja võtab Maito ära. Ja ka lõppu vile nüüd vilistatakse, nii et vägeva kogu.